Bismillahirrahmanirrahim 26 ini kula. Wa ta'ala takok sapa jamaatun, sapa golongane sahabat Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takokane ngene, aqribun ana ta iku parek sapa Rabbuna pangeran kita. Fanuna jihi mongko cukup bisi kita hi ing apa. Nak parek cukup tak bisi tok, artine nak donga gak bengok-bengok. Amba itu untuk ado, nak ado jelas tak bengok-bengok fanuna di yang parek tak dibisi antok, nak ado tak bengok-bengok. Yang sahabat yang betul-betul ini. Pada jalan mau tumurun obong ini wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Nalikane takok sira Muhammad sapa ibadi anni sange masalah ingsun. Fa ini mongko sak ingsun qaribun iku parek. Parek minhum sange ibadi. Oleh ku parek di ilmi kelawan ngelmu ingsun. Karena Allah iku pirsa ya parek. Fa akhbarakum bidali. Ujibu nyembadani ingsun dakwah dai ing dongane wong sing donga ida daani nalikane donga sapa daine ingsun. Setelah dongane ngene sebab. Dadi nyembadani dongane sing donga iku ida daani nalikane donga ya ingsun. Mas bro. Dadi iki mutasawuf kelas tinggi. Dadi Allah nyembadani wong sing donga ida daani nalikane donga sapa wong ning ingsun. Ora kok donga ning sebab. Nah kita kan boten. Dadi misalnya ngene karo mantu sampean kepengin haji. Nak duwe ku nol iku dongane ora pati ya. Ya Allah kula kepengin haji. Tapi ora pati mantep. Wis jadi 10 juta. Ya Allah kula kepengin haji. Iku luwih mantep. Dadi mantepnya karena Allah apa mergo wis duwe tabungan 15 juta ya. Dadi lah karepe Allah sekali donga ya jandani. Ya jan donga karena faktor ingsun. Maksudnya faktor karena kudratullah sing wasiat. Cek mau hal ramu kan. Dadi gak apa-apa misalnya misale donga mung cek kere. Ya Allah kula kepengin haji. Terus kok usah mikir bakal roti haji. Ora urusan. Jadi gak apa-apa misalnya Mas Pur donga ya Allah kula kepengin hidup sama iki. Gak masalah. Ya ana sebab aja ora. Kesarate donga iku didadakani. Jadi ora donga ning sebab. Tidak jalan. Gak apa-apa. Jajan. Ora mandi wis biasa. Kayak biasa mandi ya, nggih. Ya ora mandi ra kakek biasa ra mandi. Saya tadi beli mongko beci ndonga sapa akeh limar ingsun. Wa yu'minu bilan iman sapa wong akeh bi lan ingsun. Dadi iman kan ingsun ora kan sebab. La Allah ku yasudun no te wong akeh ku padha nampa hidayat. Wa khilatin halal lakum kedue sira kabeh lato siap apa arafatu apa kumpul biman alif kumpul jima ila nisaiku. Guna tewang itu libasun nakum pakaian kanggo kowe wa antum libasul lah. Tewang sira kabeh libasun pakaian tak guna. Dadi wong itu pakaian kanggo kowe kanggo pakaian kanggo itu. Ini sing kuaruan dadi ibadah ninggalno zina. Mulia-liane wakal-akal ulama. Lalu kula bolak-balik ngomong teng jenengan-jenengan kabeh ya. Dadi ulama itu di ijtihad. Ijtihad itu sebagian akal-akalan. Nah, akal-akalan sebagian krono model wong Yogya. Sopan tapi bedol gurih. Jadi ini orang kok gedeng wong Yogya, gedeng kang Rumanto gak ngene. Sopane wong Solo Yogya ku kacau. Kok sopane ulama Asia. Di ilmu zaman Nabi itu setengah Arab. Jadi jujur. Nabi nak ngendikan dia jangan nak kuat kawin. Fa innahu aghadulil basar wa ahsanulil farji. Jadi Nabi istilah asline yo kasar. Fa innahu aghadulil basar wa ahsanulil farji. Kawin itu maring patem gak jelalatan sekaruan kowe ku gak zina wa ahsanulil farji. Terus nih Kang Romanto, ketika periode ulama, terutama sausé kata ulama sange Asia, Qudus Al-Maruzi itu sange muru. Sing aran Muhammad Riyen, sing disarai Imam Nawawi. Terus ora akal-akalan. Kok suwaru kawin nek krana kepengin demenan, kepengin kumpul. Terus dialusno, kawin aja niat nafsu. Niati anut sunah Rasul wis. Terus sunah Rasul maksudnya kawin, nek pun ninggal zina dia gak dipikir. Jadi Rasulullah ngutus anom kawin, sing jelas ben mripate gak jalalatan wa sonulil farji. Sono nang ngene, kawin nu niati ngekeng-kene umat Nabi, aja niati nafsu. Itu mau tambahan-tambahan akal-akalane ulama supaya bahasa tentang nikah gak vulgar, gak urusan murni seks sahabat. Tapi nek asli keng Nabi keng Allah malah mboten ngoten. Kawin niku ahsanulil farji, aghadulil basar wa ahsanulil farji. Ini betul, nasi hadisnya amat di satu amin kumul data pada tazabat fa'inna wa'adudulil basar wa'asodulil bahkan sebagian hadis lebih ekstrim meneh ketika ada orang iso sodako, iso apa terus ada orang fakir protes
tanya nih Rasulullah, lihat ahli dusur bi amalihim, pedagang-pedagang itu bisa sedekah. Kalau sedekah nopo kalau kiri. Terus jawab Nabi, kullu sulama minkum sedekah, kabeh sel-sel ning awakmu sedekah. Wa kullu tasbihatin sedekah, wa kullu tahmidatin sedekah. Sampai Nabi sange ekstrem yang wafi buti ahadikum sedekah. Dan kowe ngumpuli bojomu sedekah. Terus ketika sahabat takok, ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun nate wireng. Mosok tiang nekani sahabatnya kok untuk kan jaran. Terus jare Nabi, ara'aitum law wadu'ahu fi haramin akana lahu wisrun. Umpama didakok ning pasar kembang apa ora dosa? Gitu Nabi lha iya. Nabi kok pasar kembang dosa, nak kanggo bojone iku ibadah. Nah, berhubung ulama itu kesuwen oleh ngakal-ngakal jalan, jadi kawin ngeganggan umat Nabi, kawin niati ibadah. Wah akhirnya mesti grogi wae. Malah ora kawin dia malah ibadah, tapi tetap pencilaan. Jadi aku dia masuk dosa ulama. Jadi dia itu kadang meleset jadi gara-gara nggak jelas. Nah asli kode Nabi kan jelas. Manis satu amin kau nggak ada kalau jatah zebat. Faina al-ghudulil basar wa ahsanulil farji. Nah orang kuat poso jadi jelas dari Nabi. Agak kuat kawin poso. Nah gara-gara diperah ulama kawin niati nafsu, niati sunah rasul. Lah ya sunah rasul gak zina, sunah rasul gak jelalatan. Maksud sunah rasul itu kan yo urung kawin ora jelalatan. Lah saiki piye wong ora. Lah saiki repot ora kawin jelalatan, bar kawin jelalatan. Terus sunah rasul ning ndi ya? Kan tetep lho, tujuannya kawin kan aku tulis basar, kapan gak jelalatan. Gak kawin jelalatan, bar kawin jelalatan itu sunah rasul ning ndi? Jadi orang saya kacau kan, dulu lah ada gak jelas. Darah ini mustahil, kacau darah ini. Jadi yang sunah rasul apa nih maksudnya? Sekedar kumpul bojo sunah rasul, apa dengan kawin itu gak jelalatan? Gak jelalatan, tapi apa tuh jelalatan? Sunah rasul itu nengdi. Kena orang Arab malah ngerindah, pas waktu lah sih jelalatan. Waktu pelatihan seksual, pas waktu kau karang. Betul-betul, lagi malah sunah rasul. Di bojo belajar seksualnya pas tuh waktu malah sunah rasul nomor biru malah kurang ajar mana orang sunah rasul kan paham gitu. Jadi nah asli keng obong yang teniki jadi ya jujur mawon pangeran. Jadi uang itu ninggal kumpul wedok sedina sungi ra kuat poso ge oleh angsal nang bengi oleh. Nah iki terus apa jujurne alima wa anakum kuntum tahtanuna anfusakum. Alima pirsa sapa wa anakum sak temene sira kabeh kuntum tahtanuna mianati sira kabeh anfusakum. Biljima laylatul siap. Wa qad adzalika li Umar wa ghairi wa tadzari ilan nabi fataba alaikum. Di sahabat riyen ku engke. Gusti, dadi nak poso iku rina wengi ra ngumpuli bojone. Anggap wae suasana ibadah, jadi gak bojo-bojone. Tapi tetep ae do khianat teger bengi kumpul bojone. Lah sesuk kan merasa berat. Hanya Nabi, kula poso-poso kok bengi-bengi ngumpuli bojo kula. Wa tadzari ilan nabi fataba alaikum. Mongko berarti sapa alaikum ngatas sira kabeh wa falanya pura sapa wa angkum sing sira kabeh. Jadi menyangkut penghalusan ulama Kang Romanto, Kang niki sing kecelakaan wae termasuk menyangkut duit. Santri ora oleh kedunya. Kedunya niku kok Yahudi kok Nasrani. Kalau ngono ora kedunya tenan, tapi ora berjuang tenan ora ada duit. Padahal piye hukum dasar berjuang wajah itu tetap diamalikum wan wasikum. Dadi gak iso menghindari unsur amal gak iso. Tapi dari unsur anfus ora iso lho kok kiai ngulangkan waktu bemulang, sampean ngulangkan waktu berjamaah. Artinya dasar jihad itu gak iso dari amal dan anfus. Tapi gara-gara kira kita terlalu panjang di doktrin kiai-kiai, aja seneng dunia, aja seneng apa. Dia akibat ra duit tenan. Juga akibat ra jihad tenan. Leroni saya ketika jadi kiai gak kuat ngelarat tenan, kena pilkada duit tenan. Ya kan repot. Tadi terus kacauan gitu tadi. Jadi terus jadi itu termasuk istihad si bluder. Jadi malah nih terus wonten istihad itu diulang. Atas ulama angkatannya Abdul Ala Al-Maududi, angkatannya Kisah Hal, angkatannya ulama-ulama ini kan mulai ngulang istihad malam. Kok agar sing sifatnya muktadul hal kondisional istihad dirubah terus. Kata zaman Ibnu Khaldun, beliau sejarawan. Bareng roh anggar fenomena khalifah kok gak bener, dia gak pro khalifah. Bareng wayai kejahatan ini Timur Leng gak ngawur teman. Siti Sungai ulama. Jadi Timur Leng itu pembunuh kelas wahid. Sebagaimana Tuhan hanya satu. Rojo butuh musibah, jadi rojo muslim dia dipatahin kan. Tapi dia tetap aja di penasihat ulama. Ngajak ulama satu sejak wiridan bareng-bareng itu tetap bantu uang jenis Timur Leng. Ini pas sampai damai, ini mau termasuk manfaatnya jasa Ibnu Khaldun. Kan nasihatinya.
Jadi ini kan Romanto. Jadi menyangkut duit wong wedok punya harta tahta wanita. Itu karena kita lama mengalami penghalusan. Kalau santri misalnya aduh kok fitnah wong wedok. Kadang resikonya kadang malah gay, seneng bodoh saja jenis. Kadang ora untuk bojo tenan saking kadung ngerti itu wae. Dadi kan iku ya resiko lah bodoh. Gara-gara didoktrin gak seneng dunya, yo kere tenan, yo iso berjuang tenan. Ya bodoh kon gedeng tahta. Neng kampung RT ora, bareng ge KTP bingung tenan ngadepi RT, mergo ora oleh ra tahta yo kebablas. Iku apa artinya apa-apa nak berlebihan resikone dhuwur. Waktu wong wedok ora payu kawin tenan, utawa kawin payu wong sak entuke. Jadi hal-hal yang berlebihan aja repot. Nah, aku kudu balik teng kitab buah. Jadi kita kudu balik teng kitab buah kan. Dari balik kitab buah misalnya contoh paling gampang itu kamu sebagai karuan cara Allah wajah itu biamaliku manfusiku jelas Allah nglibatno unsur anwal, yang nglibatno unsur anfus. Gak usah munafik podo. Cara Allah zina linas subuh syawat nanisa. Artinya untuk meninggalkan zina, tabi'ah manusia butuh nikah. Yo wis nikah, niati ninggal zina. Tahta nggih ngoten. Wis dadi tradisi dunia, tanpa kekuasaan itu gak berjalan hidup mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Berarti riyen ulama ya iso dari hadal gitu, mulai zaman Khalifah Ma'mun sampai zaman Timur Leng sampai zaman Soeharto sampai. Tapi seneng telu-telune ya keliru. Mergo iku dunya, ora seneng ya keliru. Dadi tapi yang penting ojo melarat temen aja sing temen dengan misalnya nak Sam Mustafa sugih sira. Diukur lah, ukur dengan itu diukur. Nasa aku sepiro. Dia ukuran dewi-dewi, tapi jelas nak 6 menit lah, suatu sampai. Mereka peta mesti ke, napa mesti melon. Ini kalau cerita menyangkut tahta ini sing real. Mungono Mas Pur menangi zaman Bali Masuk. Nah kalau menangi guru-guru kulon. Ini sampai wawas teng surat Rum. Kebetulan surat itu terkenal. Hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim saya ikun fi bit isinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Namanya surat Rum. Jadi dulu zaman Rasulullah sederenge hijrah niku kekuatan besar di dunia itu kan Romawi sama Persia. Romawi itu ahli kitab, Nasrani. Persia itu gak ahli kitab, Majusi, pokoknya gak ahli. Lah umat Islam itu urung dadi singgasana, urung dadi satu power, satu kekuatan. Kere kaman. Paham Mustafa, terutama koyo kowe nek Romanto iki cek rada paham, meneh Mas Pur kan Lukman. Buareng perang, Rom mbek Faris iku menang Faris. Rom keok, mulane cara Quran hulibatir Rom keok. Rom keok wong mukmin susah. Mergo Mekah musyrik Arab terus ngene. Mak kancam keok. Wong Rom ahli kitab, koyo kowe ngeklaim duwe kitab. Zaman iku Nabi wis suwi teng Mekah wis nunjukno nek di kitab Quran. Dadi kita sing ora ahli kitab, ya iso ngalahno kowe. Mulane Kanjeng Nabi susah ra karuan. Fibit isinin, kalah sampai periode 8 tahun. Terus lillahil amru min qablu wa min ba'du, kabeh urusane Allah. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun, engko nak Rom menang meneh ning Faris. Iku wong mukmin bunga. Mergo Rom ahli kitab, Faris umat Islam juga ahli kitab. Padahal ahli kitab Rom itu Kristen. Iku artinya apa Mustafa? Urip, iku ora iso ngindari kekuatan kutub ora iso. Diriyen wonten niki Romawi niki Persia. Wong Islam kok cilik teng mriki. Kemungkinane namung kalih pro Rom apa pro Faris. Lah Rom niku duwe kesamaan ahli kitab. Niki napa? Faris, kuwi ahli kitab ini bodoh kafir, aslinya bodoh kafir. Nah itu zaman panjenengane Basim Asy'ari cerita tentang murid-muridnya. Ketika jadi ayat iki kok perasaanku Indonesia aku gak iso menang di Jepang. Tapi tetap sebenarnya Jepang ono sing ngalahno terus sing Indonesia seneng. Mbok sebuti inti nanti jaya beliau pokoknya perasaane ngono. Jadi dalam sejarah Indonesia ora gak iso ngalahno Jepang. Jepang tentarane kuat, teknologine iku. Jepang kalah be sekutu. Tapi ketika Jepang kalah be sekutu, Indonesia bunga tenan, bunga untung. Jadi artinya mungkin Kang Fuadin ya dalam sebuah permainan kowe ra menang tapi untung. Indonesia nggak iso ngusir Jepang. Bener sakit, sing iso ngusir Jepang sekutu. Tapi Indonesia untung. Dulu ya gitu. Jadi saat Rom menang ning Faris, wong men untung. Mergo padha-padha ana citran ahli kitab luwe
luwe apik. Jadi iku jenenge tahta gak iso apa dihindari. Jadi padahal ini dalam konteks wong men melok perang. Kita belum menjadi satu kekuatan, belum ora melok blas. Paham ya sampean kok waca malih teng surat Rum. Jadi sampean waca teng surat Rum ini manjen ngaji ilmiah kadung ngaji ilmiah sampean delok juz 21. Alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim saglibun fi bitis ini lillahi amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahu mu'minun. Dadi rom sing menang kok wong mukmin sing bunga. Apa hubungane? Hubungane niku. Jadi ben ora mopo ngamen urip ku ben aturan, hitung-hitungan. Hitung-hitungan tapi juga krono politik kan jadi ilmiah, jadi kalau ada kepentingan. Krono mas, krono berarti ya. Pas-pas ya politik ini. Di pas-pas ya kasus. Nomor berapa? Nah, surat Rum. Nah, berapa tuh nomornya bener. Yang berapa? Apa soal ini? Quran dengan sih. Wah, aku sangat melot dulu. Kamu berapa Armando? Mau ketemu surat Rum. 293 kan gue. Jus likur aja sih. Pokoknya surat Rum. Mun ya, tak wacak ya. Surat Rum jusnya selikur, sausnya surat Ankabut. Terus yang virus mau tempat nak misalnya gak bisa. Nah kalau mari kitabnya aneh ya, kitab cetakan virus yang virus apa? Berapa? Murah dong jelas. Tanggal 5.000. Mun ya. Yang kalau waca huli batin rum ni. Pokoknya intinya ni ke rom ni sekelirin ilmu ni ke rom ahli kitab Faris orang ahli kitab. Lah tapi ahli kitab rom Nasrani tu Kristen. Orang Islam ahli kitab ya Islam dua nama Quran. Cuma ada kesamaan podo-podo dua kitab. Nah kuncinya ni kurian huli batin rum. Wahum terom ahli kitab. Walabat ngalah no ing rom sopo Farisu tentara Faris. Wale sulan orang no sopo Faris ahla kitab bel ya abudunal awsan balik utai wong ahli Faris menyembah berhala. Fa fariha mongko bunga sopo kufaru Mekah bidarika kelawan gola bati Faris. Wong Mekah bunga Faris menang mergo dianggap koncone menang. Wa qalu lil muslimin padahal wong Mekah mek kanjeng Nabi padha-padha ora perang ya padha-padha ora duwe kekuasaan. Fa fariha kufaru Mekah bidarika wa qalu lil muslimin nahnu naglibukum utai kita bakal ngalahno kowe kabeh kama walabat Faris artinya ngeten intine nggih dadi mulai riyen nganti saniki ora iso ngedari cerita kubu-kubuan dadi tetep atus Timur Tengah iku saged ngitung apike kancaran Amerika apa Soviet lha mulai riyen ngoten dadi sing ora melok-melok lae akhirnya tetep melok iki wong Islam dereng gak ada daulah wong tesih teng Mekah Nabi yo nggih pasukan. Tapi gara-gara menang Faris, ngomong nyembah berhala iso ngenyek Nabi. Mas, iku lho delok kacam keok, padha-padha ahli kitab. Jadi mulai riyen ngoten niku sana. Jadi misalnya kemenangan sih ya, lho Pak Kaji menang, Kaji seneng apa kan gitu kan. Jadi psikologi ngoten niku wonten mulai riyen. Lha iku termasuk kesalahan sistem pesantren kamu Mustafa ya. Kita ini didoktrin berlebihan dalam sufi, ngindari ilmu Quran. Padahal ilmu Quran ini ngaten iki kadang-kadang bakas tahta, efek dari tahta, efek daripada perempuan. Tapi wong pendidikan pesantren kita sing terlalu kiai ini kelunuk kan repot nggak Fadil. Manten kadang faktornya yang ini rapati ngalim bareng kok. Jadi terus dokter wong berlebihan, kon bodong itu penting tenan. Santri ini Joko tua tenan. Bareng kok bojo santuy tenan, kepaksa. Artinya akibat itu kan nggak karena didikan sufi sebetulnya, kecelakaan ilmiah saja deh. Keduanya kok gedeng dulu, kira tenan. Bareng wae nganti ngiyai posisine reso sedekah tenan. Mosok ngiyai nganti mati posisine mek disedekah ya gak reputasi kan posisi disedekahi kan. Ya piye cara Nabi kan karuan aliyadil ulya tawirun waliyadis sufla. Piye posisi wong ngekeki tetep dihukumi luwih apik kan.
Tapi gara-gara kekerenan nganti mati posisi dikei kan reputasi apa? Itu kan kudu. Mulane kula niki nom wis istihad terus karo manut. Piye ngalkulasi urip sing nganggo santri yo maslahat tapi yo ora ado kok ilmu, yo ora ado kok pangeran, tapi yo ora ado kok donya nemen-nemen. Kok repot. Lah ada di wali tenan sebut karo manut misal seneng Allah tok, gak masalah. Artinya kan terus wali tenan kan. Gedeng donya, gedeng tahta, gedeng wanita wali. Yo tetep ra wali kan repot. Nyatri suwe nih, udah meni santri kan repot. Aduh kerek sudah elek. Lah repot terus. Utawa bareng selamat kong itu isune setengah dukun. Podo ae. Juga gara-gara sumpah radi duit terus setengah dukun. Jadi intinya ngeten lho kemana. Jadi sebetulnya zaman Nabi itu sudah ada peta-peta. Di Rom Faris dua kekuatan besar. Nak menang Rom, wong Islam seneng. Menang Faris, wong kafir Mekah seneng. Saniki nggih ngoten. Petane nggih ngoten. Nak menang si A dia akibat si B dia akibat. Komunitasnya juga punya akibat. Suaka terus. Ini macam tu. Sampai belum butuh itu. Sekarang Allah ngono. Dia menaik ngono. Ini mati ya. Mungkin kalau terus nang ini untuk perbandingan mawon kan. Wah 6 bulan niki insyaallah khatam. Mau sing ngerapain ngaji semen brai boten usah pamit. Nah, sing kula pamit. Kula sesuk kula brai berarti malam piro? Sesuk brai. Ahad Senin Selasa kula brai Bang. Jadi mulai sesuk ngantos malam Selasa kula brai. Malam Rebo ngaji. Malam Rebo ngasmale. Hunna libasul lakum wa antum libasul fataba alaikum afan. Fal ana mongko ing dalem saiki basiruhunna waqtahu maka tabawa lakum lan golek yo apa sing ditentokno Allah ning sira kabeh. Wa qulu wasrafu hatta tabayyana sing jelas lakum wal khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr. Sumatimu mongko nuli nyempurnane sira kabeh asyama ing poso ilal laili marimun wala tubasiruhunna. Aja ngumpuli sira kabeh ing nisa wa antum akifuna fil masajid. Ya kenekaten. Wah orang Arab itu masjid lah itu tetap aja waktu melakukan pelecehan seksual jadi pangeran oh jamu bahasa Arab antum akifuna fil masajid itu kan tilka hududu itu batas-batas ya Allah fala takruhu kadzalika yubayyinu wa ayati linnasil la'allahum yattaqun wala taqulu jumangan sira kabeh amalakum bainakum bil batil ki jumangan dunya kelawan batil wis batil wa tudlu biya ila hukam lan aja numibakno sira kabeh biya kelawan amal ila hukam ki jumangan perkara batil krana menang ning pengadilan ngandalo hukam. Jadi mulai riyen nggih wonten menang-menangan ning pengadilan tapi hakikate tetep menang bil batil ila hukam. Ni takulu fariqam min amwalin nas supaya iso mangan sira kabeh fariqam ing kelompok min amwalin nas bil ismi. Wa antum khalidi sira kabeh ku ta'ala. Jadi yayasan yatim piatu ben iso mangan krana yayasan iku. Lah saiki urip. Nggih yayasan yatim piatu kadang ben iso mangan. Nggih pondok ben iso ngajono proposal repot urip saiki kacau. Gadi pondok ya berjuang tenan, nak gadi pondok digo alat proposal. Yayasan ki ngoten seru itu. Lah tapi misalnya uang kok suci kabeh, ora ono yayasan tenan. Jadi repot. Mulane nak Mustafa ngeluh misalnya wonten pondok saiki bayar larang, ini pondok ora bayar larang ora berdiri tenan. Lah kowe gedhe nggih pondok ora ono pondok tenan, tapi lan di ora ono tenan apa ono rada kecewa sithik-sithik. Lha pilihane sih kurang dunya wis. Sembarar ning mati kudu khotimah repot-repot. Lidakul fariqum amwalina sibil isu antum taram. Ya saluna ka anil ahillah takok semua ngake ka Isra Muhammad anil ahillah sing fuksine tanggalan. Wong Arab itu niki 5 tabdu dagi kota. Kena apa tanggalan pertelo apa hilal dagi kota hali cilik. 5 krana apa tabdu pertelo apa hilal dagi kota hali cilik. Cuma tazidu mongkon ditambah-tambah apa hilal. Hatta tamtal ya sehingga kebek apa hilal nuron apane. Cuma tahu tu mengkono di bali apa hilal kama badat. Wala takunu lan ora ana hilal ala halatin wahidah kasamsi. Ini tak bulan kita cilik sesuai gede. Orang menisan bedino muncul kok srengenge gede terus wong Arab. Ora ora sing tanggalan ora terus kul iya mawaqitu linnas. Kul minta apa sira Muhammad iya te hidal mawaqitu pira-pira ngeke wektu linnas maring manusa. Wal haji lan haji. Wale salan ora ana alfiru apa kaapian iku bi anta tubuh ida lan yen nekani sira kabeh boro-boro omah min dhuria saking guri-gurine buyut fil ikhra bi antang kubu minana koban tadkhuluna min wa takhrujuna wa tatrukul bab wa kan ya faluna dalika wa samuna birr walakinnal birra man ittaqa tapi nek wong sing apik wong sing takwa waktu buyuta min ababi ya nekani betuwa sangka lawani petakwa ala ala tafus
Walama sudah semasane den cegah sapa nabi ane beti sing betu amal Hudaybiyah. Ing tahun Hudaybiyah itu tahun terakhir nabi haji. Sederenge 3 tahun jenenge kapundhut. Wasolah halan dami sapa nabi al-kufar ing pira-pira kafir ala ya uda al-amal qabil wa yukhillu lan nyepekno sapa kufar lan karo nabi Makkah salah sataya. Jadi santri iku keliru ning ngene lho karo mantan. Ilmu tareh iku marir karo Ahmad. Ilmu tareh iku mau dipek sitok-tok. Pada akhirnya iku nabi menang. Niku kekeliruan besar. Mboten santri tok, kadang kiai kula balin malih ya. Di santri itu belajar dari Quran hadis itu hanya ngambil kesimpulan pada akhirnya nabi itu menang. Tapi gak menghormati prosesnya sejarah. Nah proses iso ngene Mustafa ya. Misalnya proses kayak tadi, zaman nabi teng Mekah itu beliau punya status darani ahli kitab kok di Quran. Wong kafir Mekah nyembah autan darani orang ahli kitab. Nah dengan sendiri wong kafir Mekah secara psikologis lebih dekat dengan kekuatan sing jenenge tentara Persia. Nabi dekat dengan tentara Gorom Kristen dianggap ahli kitab. Sebetulnya Nabi kalian ahli kitab mboten cocok muga kitabe sitok Injil, sitok Nabi, sitok Kristen, sitok. Tapi ada satu kesamaan podo-podo ahli kitab. Ya sama, riasa nggih ngoten karo mantor. Kados niki foto ya, ini mumpung kita baca langsung ya. Artinya ini biar kamu tidak mencurigai saya sekuler atau saya berpikiran modern. Nah, ini ada kitabnya. Zaman Nabi Sulhul Hudaybiyah nganti ono perdamaian berarti wonten 2 kubu. Paham Mas Bro? Ini yang tidak diketahui santri-santri senengane pokoknya akhirnya Nabi menang. Jadi dipikir sakniki ngeten Sulhul Hudaybiyah jenenge perdamaian. Perdamaian berarti ki ono pihake Nabi, ono pihake Abi Sufyan iku kufarum. Jenenge ono perdamaian, ora ono perundingan. Perundingan itu ning ndi wae intine menghormati satu sama lain. Termasuk akhirnya Nabi menghormati ya wis, nak kowe keberatan aku haji saiki, aku haji tahun ngarep. Nabi Sufyan oke, kowe haji tahun ngarep, tapi aja go senjata, aja go pasukan. Iku yang Mekah tak oleh mau 3 dino. Dan Nabi setuju. Intinya begini, betapa yang jenenge pemimpin Islam lain tetap ono perdamaian mbek wong kafir, mbek wong Kristen. Dan karena ini sifatnya jenis perundingan, ya ono saling ngalai. Akhirnya Nabi itu Hudaybiyah wis ning gone batas akhir ape masuk Mekah. Ada mlaku kompetisi, ayo kersa tenar kundur menghormati perundingan. Tapi santri roe kan akhirnya pokoknya menang. Kemudian Mustafa bareng akhirnya penting menang. Jadi gak menghormati betapa dalam hidup ini prosesnya nanti ngoten niku. Panceritane kan ngeten Nabi ngersano haji. Berhubung Nabi saking Madinah wis ketok kaya raya pasukane akeh, tangkapane ahli Mekah iki Muhammad tapi bales denda. Mulane Abi Sufyan ngutus utusan wis saiki papak ning luar kota. Jadi mulai riyen jen sae. Pemimpin Mekah kados Kanjeng Nabi Abi Sufyan itu sae. Jadi mulai riyen dua teori boleh, jangan sampai perang di dalam daerah boleh. Nanti kan takut perempuan sama anak-anak juga. Jadi kalau mau angkat musuh mesti di luar kota. Jadi misalnya Indonesia ini perang. Itu misalnya perang di Malaysia di papak nang barat ono ora kok perang ajur-ajuran mlebu negara. Di mulai riyen nak perang mesti di papak nang luar kota. Mulane kula bolak-balik ngomongin Mustafa, terutama santri kok kowe lunak-lunak. Dadi kudu jelas. Dadi maca sejarah itu sing detek. Memang akhirnya Nabi menang tapi ya wajar Nabi saat perang. Jadi zaman Nabi perang Ahzab. Itu kan kersane Nabi kan pasukan Ahzab di papak teng Medina. Rata-rata sahabat ampun kan di papak teng Yaba. Akhirnya kan Nabi nurut terus di papak teng luar Medina. Ya sama ini Abi Sufyan ketika melihat gelagat umat Islam ke pasukan kapan gitu papak teng Hudaybiyah. Kharijah Makkah. Terus ning ngono berunding. Nah ini yang perlu sampean pikir betapa dalam proses ketokohan ini ada kecewa Haji Rasido. Terus ono perundingan. Lah perundingan yang ngalai Nabi tahun itu Rasido haji kondur, ngalai Abi Sufyan membiarkan Mekah tahun depan 3 hari untuk Nabi. Paham gitu? Itu tidak sulit. Terus kok wong dagang lah kamu Mustafa. Wong ra salat, wong salat dadi buwe wong ra salat. Nek urip itu macam-macam. Wong Islam, kula ditonggo, tau taklek kula. Masudin nang ndang kula niku Udin. Kula niku buruhe Cina. Tugas kula niku ngeter anake sekolah gereja. Hukumnya seperti itu, kena urip wes. Iya, ya ada. Enggak terus ini kalau awalan ngaji nanti cerita nasi santri itu di Bureji. Setahun itu orang stres, bareng ditugas nongol gue BTS begitu. Ada majikan gitu gue no. Lega artinya mulai Kang Trio. Pulau itu jadi ulama itu serasa sombong. Karena ada sisi-sisi kehidupan yang ulama itu tidak bisa berkutik. Ya urusan urip, gimana? Mulai kiai sombong liru-liru kiai cara pulau. Soalnya aku tak fatwa nih gak nurut kafir yang urusan urip urusan fatwa toh urusan urip barang. Nah itu urip ora terima guru hitam sama guru Cina kelakon.
Buru wong kafir ono apa? Kelakon. Kok kasus ngoten-ngoten niku. Juga muslimun tas ayatil kafir kan? Piye bisa sampean bayangno perasaan atas nama nasib sampean buru wong Cina mutet dire ngoten. Kon ngetro anak sampean ning anake ning gereja. Krungu haleluya ora tangisan. Bapak gue. Juga jawab piye, Ustaz? Muni salah satu di buru Cina. Minta mana jadi nggak tahu dia kira mesti jam sampai. Orang iso serahkan nek serumpet. Iya, jadi nak mau coba tarik yang menisan, coba. Mau coba akhirnya dong. Pokoknya sementing akhirnya Nabi menang cangkemmu, menang bertutur tahun itu suwe. Walau sudah ini beti amal Hudaybiyah wasolah lan damai ini sopo Nabi Al-Kufar. Solahan berdamai, perundingan. Ala Yahudi untuk bali sopo Nabi Al-Amal Qabil ing tahun ngarep. Khilulan ngosongno sapa kufar wa corona are Nabi Makkah salah satu ayam. Jadi Nabi ngalah kersa kondur gak sido haji tahun itu. Paham ya? Jadi ngalahin Nabi sebuti buatan sias haji tahun itu. Ngalahin wong kafir tahun depan Makkah dikosongkan 3 hari. Pada jalan persiapan sapa Nabi umratul qada wa khaufu. Lan kuatir sapa sahabat Allah tafia yen to ora nuhuri sapa Quraisy. Wong Quraisy wa yuqatilu lan merangi sapa Quraisy ing Nabi. Bakari hal muslimun kita lahum fil haram. Tapi jenenge perjanjian mbek Musa curiga ki ono. Kan syaratnya Nabi tahun ngarep haji ora oleh gawa senjata. Lah pikiran wong Islam. Enak wong kafir kan Nabi. Mungkin jenengan patok tanah haram dibantai. Lah bantene wong kafir enak ae mergo wong Islam mesti ra seneng perang ning tanah haram. Jadi kan teorinya kan ketika misalnya Nabi situ tenang haji terus dibantai wong kafir agak berkutik. Mergo Nabi tetap akan pegang etika enggak boleh perang di tanah haram. Wong kafir tetap ora pegang etika wong kafir. Jadi orang Islam curiga. Ternyata Nabi tetap purun. Artinya tetap curah kaduan dalam suku dan curah katanya Nabi orang ngono. Jadi kan dua karya muslimun kita lahum fil haram wal ikhram wasyaril haram. Jadi nak orang Islam ini hasilnya rapat israf. Tapi berhubung keputusannya Nabi ya nurut. Tapi Nabi tenan lalar keajaiban Fatul Mekah. Nah cara Nabi ya repot. Mana orang kiai nakalan. Nabi Muhammad itu nakalan. Kok iso? Nah dia tawakal di zaman Jibril, kiri tawakal terus di zaman cangkemmu. Jadi kiai, aku nak diterin Nabi tawakal rawati dulu. Tapi ya, Nabi nak tawakal itu mesti kan itu Jibril. Lah kan tinggal dah. Jadi ya, kiai nakal aku betul. Ini kayak kisah ini memang betul. Jadi zaman sampai tak cerita nih. Kiai paling tua segi kiai ini gitu orang. Cuma untungnya kiai itu rapati alim, ngalim pulau. Jadi dia kulo kok orang ngamuk maksudnya kulo ngerti, kulo nu tiang ngalim, niki buatin saya sombong ya, kulo cerita. Saya mau sejarah. Zaman Rasulullah Hudaybiyah ora kabeh sahabat ayo protes. Wong sebagian perjanjiannya kan, mat, nah wong Mekah masuk Islam itu balik. Dan orang Islam masuk kafir oleh, terusah dibalik, balik. Kan perjanjiannya kabeh kan merugikan umat Islam sampai umat. Jadi kan Nabi udah boboten sampai sangi jagale, bisa tidak Umar takok. Jadi anu Nabi udah boboten. Alas nafi hakin magum fil batil. Kita ini kan benar mereka salah. Bok perang mesti menangi kan di Nabi. Allah maha. Ndak mat. Terus nulis perjanjian min Muhammadin Rasulullah. Jadi Nabi sebut mak. Lah anak aku ngaku nih Rasulullah agak perang. Hapus mak. Ono Rasulullah barang. Sayyidina Ali kan gabus boten purun kan keberatan. Tulisan Rasulullah. Terus karo kanjeng Nabi dudono li aku tulisane tidak. Jadi Nabi menyertai iso maca. Dia hapus di Rasulullah terus tulis Muhammad bin Abdillah. Itu ruwet. Artinya ngeten bener kiai itu, tapi sebetulnya saat itu juga Nabi wis dikei tafsir ning Jibril satu rutia tahun ngarep ana keajaiban Fathu Mekah tambah berdarah. Bener kiai itu mau. Jadi kula ora kiai itu ora pati janggal. Lho tenan pancen kok Nabi perang azab Badar pancen wis tenan wis Jibril. Jadi kawal tenan jadi Jibril. Jadi kiai gue, aku ibu, yang bertawakal juga. Aku gak mati tawakal, aku gila sakit. Kalau ada yang jamin, nen tulangan kalah tentang aku. Tangan-tangan gak masuk akal artinya. Dia orang keliru teman-teman artinya zaman Nabi sahabat dia protes. Zaman Nabi ya Umar lah protes. Tentang keputusan Nabi itu protes. Tentang tarik-tarik apa? Dan Umar lah janggal. Ya Rasulullah kok ngeten kan juga. Saat itu pun orang kiai kuda, Umar pun apa? Janggal. Jadi gak masalah, biasa ya.
Cuma kurang ajar gitu, aku tetap aja kurang ajar. Ya sesat tuh. Oh kalau nanti dijamin. Orang Nabi tahu tawakal tahu jaminan sering. Zaman Mekah, nah zaman Mekah tahu saya diusir lagi tiba Jibril kan artinya pas diusir kan terus tiba apa? Jibril. Zaman Nabi diusir ke Mekah tiba Jibril tahu saya diusir lah. Artinya pas metu kan orang ketemu Jibril. Jadi kayak itu ya sesat doang. Tapi cerita Nabi nakalan. Nah dalam mengkot temurun apa ngene wae tilu bisa bilillah lan merangi sira kabeh perang berjuang bisa bilillah. Alladzina yuqatilunakum ning wong akeh sing merangi kowe wala ta'ala aja miwati batas. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Lan aku diperangi ya perang, tapi saiki nyatane urung diperangi ya justru perang. Jadi sahabat kuatire kan ngeten, mungkin nak jenengan haji ya Rasulullah teng Mekah terus dibantai. Jenengan ra oleh nggawa ya, padahal dibantai kita apa males jelas keberatan. Kok kita itu dua etika gak perang fil haram. Kita gak dua etika gak perang fil haram. Berjawab Allah ya jongono. Kowe perang ning nggone wong sing merangi. Lah saiki urung kenyataan, urung kasunyatan wong Mekah merangi. Ora usah kuwatir berlebihan. Engko karwane nek diperangi ya perang maksudnya iku. Engko karwane nek diperangi ya perang ngoten. Nek ayat iki jawab. Lah nek diperangi ya ora perang ya kaji tenan. Waktu lurumlan merangi sira kabeh sakit tu kapane metuki sira kabeh wa akhriju min haitsu akhrajukum wal fitnatu te fitnah ay syirku minhum wa asaddu minal qatl fitnah artinya sirik perilaku wa asaddu minal qatl lahum fil haram wala tuqatiluhum dal masjidil haram hatta yuqatilukum. Ojo perang ning Masjidil Haram sehingga mereka merangi ning Masjidil Haram. Fa in qatalukum faqtuluhum. Tapi nek ning Masjidil Haram lah mereka ngajak perang ya perang. Kadari kau temungkon perang du jazaul kafirin. Fa in tahu. Nah nalikane mendo sapa ngake anil kufri wastamu fa inna wa ghafurur. Wa qatiluhum lan merangi sira kabeh hatta takuna sehingga ora ana apa fitnah wa yakuna lan ana apa dinudin lillah. Fa in tahu fala udwana illa ala zalimin. Nalikane wis apa ini mari sangka sirik falau dua ila alat ini. Jadi dia nak iku kang rufatin nanti sampean Mas Pur nak nyai ku beda ana ilmune nyai ngamune tepak-tepakan. Ilmu nyai nggo ilmu adat, rasa ilmu adat kok karo mantong. Ada kiai sing ra suka mesti fatwa cung seneng dunya. Wis ngerti wae ro generasi kowe kira tenang nganti mati. Jadi terus wae fatwa. Ya padha, cung seneng wong wedok. Santrine Joko tuwa tenan, bareng wis mendesak ya kawin sak tuwa tenan. Lalu di ilmu ni, nak nyai di ilmu ni, itu sunah rasul, itu senang. Sunah rasul maksudnya rajilalatan. Ini kok kawin ni, untuk dipikir tadi diisiati. Mungkin kawin tetap jelalatan, tetap sunah rasul kan? Semuanya ngaji bang, serah, pasus dah. Wa aku radinu lillah, ini tahu para dua nak ilah apa zolimin. Asyarul haram, utai syarul haram bisaril haram. Jadi ulang haram diwales kelan ulang haram. Artinya nak mereka menghormati syarul haram, ya kita menghormati syaril haram. Kalau mereka ndak ya ndak. Wal hurmatu te pira-pira kehormatan kisosun ono kisos ono hitungane. Artinya ngeten nggih. Kalau orang musyrik menghormati syaril haram ya kita menghormati. Kalau mereka ndak ya ndak karena semua penghormatan ono hitungane. Artinya ono hitungane kalau mereka tidak melanggar ya kita tidak boleh melanggar. Kalau mereka melanggar ya kita boleh melanggar. Yuk tasubi misliha idan tuhikat. Paham ya? Jadi orang hitungane. Jadi wong nabok oleh ditabok, tapi orang nabok kok tabok ora oleh. Jadi pada wong mukmin kan kuatir. Nanti kalau pas haji diserang wong musyrik. Jare apa ya aja ngono. Nah karuan diserang ya kowe oleh nyerang. Saiki wong nyatane wong diserang ya wis ora usah mbok pikir. Faman tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma tada alaihi. Mulane rata-rata ulama Jawa mboten setuju model Laskar Jihad mboten setuju. Kita itu ora ono bukti diusir saka negara. Jadi kita ini belum punya bukti diusir karena sholat, karena di masjid. Sebab itu kita ora oleh ngusir wong kafir. Mergo wong kafir sing oleh diusir kan wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum nil wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum. Kamu mengusir mereka ya karena mereka mengusir kamu kan ngoten wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Paham ya tengah ya. Berarti waktu ruhum ya gitu semua. Jadi fa'in qatalukum kan wonten syarat itu cara nahwu fa'in qatalukum ya fa kalau mereka merangi kamu ya perangi. Nah mereka tidak merangi Anda.
Paham ya? Jadi rata-rata ulama Jawa mulai zaman Basim Asy'ari sampai saat ini rata-rata betul setuju perang. Lalu nak wong khusus sah mas berperang karena mereka memang mubasyarah perang. Berarti yang amboni ini memang yang mubasyarah perang itu. Nah misalnya ngeten, tapi orang nganggo teori ijtihad misalnya. Tapi kalau umat Islam Jawa tidak datang ke sana, umat Islam di sana, orang Kristen di sana itu ngekualan, orang umat Islam di sana kualan. Kabeh barang nak nganggo ikhtiar akal iku yo iso dibalekno mbek akal. Digale terus ngeten. Gara-gara pasukan Jawa teko ning Poso ning ngene Ambon misale. Wong Kristen yo sana kan wong ndo tenan. Padha-padha alasane nekakno. Faham Mustafa, yang mulane tipikal wong kok sampeyan kudu akeh belajar tokoh-tokoh sing mubasyarah. Mergo nek istihad ruwet, digale ngeten zaman wong Cina minoritas diperkosa diusir. Alasannya Cina itu kafir, minoritas. Mungkin yang Jawa sampean menang Romanto, mungkin orang Islam ayo. Tapi kau yang mikir, teng timur riyen termasuk Indonesia, zaman termasuk Indonesia. Ini orang Islam itu ada. Tenggini Ambon yang Islam itu ada dan mereka minoritas. Ketika ngerti saudara nih Kristen disiksa di Indonesia, balasnya saudara kita di sana sing balas kalau agak ada konco tenggini pundi Irian Jaya. Wah ini pondoknya masuk Al-Kaf. Ini pondok itu hukum tenan, rame-rame dengan Islam bisa jadi duduk tenan. Begini betul. Ini kunci Inggris. Jadi nak istihad itu saya hati-hati. Ke istihad itu menyangkut sensitif. Oh coba urusan menang. Kau lah yang mikir nafsu semua. Misalnya jangan-jangan aku gendel wani Cina ning Jawa karena aku Islam kono kafir apa karena aku balane akeh kono kafir iku kudu ukur. Ku nang krono ke balam akeh. Artinya ketika gak balam akeh ra wani tenan. Jadi kita wani karena kekuatan iman atau kekuatan di kanca akeh. Jangan-jangan karena ngerasa kanca akeh. Artinya saat kita di Ambon atau di Maluku atau di Irian Jaya saat kita minoritas gak wani. Jadi tidak semua itu repot. Itu menyangkut istihad ngoten itu repot. Mana misalnya wonten kiai karo mantan jenengan niku sing wong kecukupan, kula ya wong kecukupan. Nak fatwa iku juraan, kula sering matur ngeten nek putrane Mbah Mun. Gus nak fatwa iku juraan. Uripku riyen. Mas juraan piye? Misalnya sampean kiai pepe nasib mampir atau bure Cina, Islam bisa sampai bure Cina kan sering kiai muka Islam ya lu wala yulale. Terus aku fatwa uraan. Oh Islam zaman bure Cina bakal. Jadi lu fatwa kadang uraan hanya karena kondisi sosialnya lebih baik. Kamu gale aku ora anak ngomong Mustafa santri sing mulya sampai guru ora salat. Nek kena urip sampean sering kan di kontrak wong ora salat. Kok dari gitu sakit mawon kan? Itu jenis fatwa uraan. Jadi fatwa sing sensitif, fatwa repot. Lah gara-gara sampean kiai santri memaksakan anut fatwa itu, akhirnya mau guru Cina. Guru Islam ra gelem. Kene tenan, sakit tenan. Paham ya? Ini resikonya kiai pun ya. Jadi sebagian fatwa nuruti adat yang Nurwanto, bukan nuruti ilmu. Nah nuruti ilmu kan jelas. Nah nuruti ilmu kan wong Islam sing apik. Nah ambek wong kafir yo sing apik. Nah mereka elek oleh kita ngeleki. Nah ora elek ora masalah. Kalau zaman Nabi suksute dia. Gara-gara nuruti adat. Wong Islam jo buruhe Cina. Lha nek kepingine ngono, kepingine kabeh Islam ora kepengin buruhe Cina. Ora usah ngono kabeh wong ora kepengin dadi buruhe wong, ora kepengin buruhe Cina cangkemmu. Lah nek ora kepengin sapa menjadi buruh Rumanto? Kabeh menjadi majikan, anu nanti kepengen atau buruh Cina. Yo juga tak ada cangkemmu, Mbak. Sing apik ora fatwa. Ora dipikir. Mulane iku Kang Fatin kula alhamdulillah, masa cak nom lati kula berdalem cita fakir marung jam. Kula masuk bojo kula mboten wani, anggere kula wonten kamar, kula iku trauma ambek fatwa-fatwa sing gak dipikir sama. Artinya selain ilmu kados Quran hadis kudu mikir ya, suasana sosial kita itu kudu dipikir. Sehingga nak fatwa mboten uraan. Kadang kita menuruti ilmu, misalnya Islam ya Allah berfatwa orang itu untuk buruh Cina. Iku maksudnya piye? Kabeh wong mau dadi buruh. Macam orang Islam men takok yo mah buruh Cina. Mbok takok meneh yo mah dadi buruh. Itu fatwa uraan aja nek. Sing bener ae buruh. Yang bener gak ngono. Islam tak kok ibu hukum Islam jadi buruh Cina. Hukumnya biar hukumnya rasa tentang ikut. Ada kehara hukumnya rasa tentang gitu. Artinya nak orang kondisi mungkin ini masih kan Cina. Oh ibu orang hukum halal haram hukumnya rasa tentang hukumnya melarat. Waras ya orang hukumnya rasa tentang ikut.
Kemuases dong. Paham gini, jadi walaupun rumah itu kisos utawi kehormatan ngono aturan, ngono hitungan. Jadi mulane famani tada alaikum yo fa'tadu alaihi yo bimisli ma tada. Jadi kowe nak diani ngoyo wong yo wales ngani ngoyo tapi sesuai ngani ngoyone wong iku. Tapi ngenteni diitada lho, ngenteni diani. Diani ngoyo, dadi ngusir ngenteni diusir, merangi ngenteni diperangi. Ora apa-apa men fatwa. Kabeh ono aturane. Iki ayat Madaniyah. Jadi kemungkinannya ndak mansuh. Jadi kalau baleni ini kelebihane surat Baqarah itu Madaniyah. Jadi cara usul fikih mboten mansuh. Jadi ini ketentuan yang tidak mansuh. Wattaqulan wajib sira kabeh Allah ing Allah wa alamu annahu ma'al muttaqin. Kula suwari debat Gus-gus sing mapan-mapan perkara fatwa urusan sosial. Mesti menang kula wong lapangan. Kalau mau lapangan, kalau mau ngalim, jadi artinya kalau dibantah Quran, kalau hafal Quran, dibantah lapangan, kalau orang lapangan. Ini misalnya takoi gimana hukumnya umat Islam jadi buruh Cina, jadi buruh orang Kristen. Kalau dia kan sering musyawarah Ustaz udah jam, itu standar orang hukumnya orang enak. Itu haram karena Islam tidak lupa orang haram apa aja. Sekarang murah hari jenengan. Umur masalah umat itu kira haram. Oke, itu kan sudah haram. Kira masalah umat lagi haram. Kira itu. Satu kali ngeten zaman mulai ngaji karwan santri mukire wajib nomor syariah ini kiuran kan. Jeneng kiuran, tapi apa ada sing kira itu terus mau bayar kiuran meneh karwan jenenge kumpul wong gak iso ngendari jenenge bayar listrik, SPP. Lah namanya iso ta protes kayak pondok endi wae lah. Pondok Jalil Ta'ala apa bayar cangkem murah. Pondok LPLN bayar ta listrik ya. Cangkem murah. Sing kira ora, kamu kan itu sami ora. Misal pondok ikhlas kok bayar ya ora. Tapi kiai memaksakan wong kere kon bayar yo kan. Ya antara niku gitu. Lihatnya kita mikir secara jernih itu masalah kita itu apa? Cukup muni buruh Cina haram. Nah cara aku nyerah kepengen tenan dadi buruh Cina. Didorong meneh kabeh wong mau ben dadi buruh. Total sing buruh Islam lah yang mau kan wonten itu. Sama seneng dadi cadal. Kan gak seneng ngene dadi kiai ini kan apa dadi cadal. Nah, nuruti kepengen. Ini bener kok kiai mau aku rasa tawakal gak ada nabi. Masa aku kak, dia ngerasa tawakal di dhuwur nabi kan biasa, nah perasaan. Dibule ora. Wataku lan dia sira kabeh Allah ing Allah alam lan ngerti sira kabeh ana wa satuna wa ma'al muttaqin. Wa alam